Assalamualaikum teman, kita akan membuka Redmi 5A. Bisa kita lihat di sini masih tersegel baru. Di sini ada tulisannya dari spesifikasi memakai Qualcomm Snapdragon 425 quad core prosesor, 5 HD display, 13 megapiksel rear camera with PDAF. Wow, berarti ini yang belakang ya, 13. Lumayan yang buat selfie nih. Terus ada 3000 mAh buat baterainya. Yuk kita coba bongkar. Di sini masih bungkus plastik semuanya. Ya, ini setelah kita bongkar plastiknya. Kita pengen lihat dalamnya. Di dalam kotak apa aja yang tersedia. Nah, inilah handphonenya. Di mana cara itunya ya, ngebongkar ya? Oh, mungkin langsung kali. Iya, betul. Oh, dia ternyata sudah ada paketan ini. Nggak usah disebutin mereknya lah ya. Kita singkirkan sebentar. Sini ada satu buah handset. Kita taruh samping dulu. Lalu di sini ada manualnya. Sebagai syarat menjual di Indonesia harus dengan bahasa Indonesia. Di sini udah ada sih tulisan berbahasa Indonesia. Lalu di dalamnya kita lihat ada ini dia pin buat menaruh SIM card atau SD card. Sini ada colokan lah ya, colokan standar yang bulat. Ini masih disegel nih ya untuk USB-nya. Ada satu buah USB, satu buah kabel USB. Kalau kita bongkar dalamnya ada apa ya? Nggak ada sih, hanya ini aja, satu buah pin untuk memasukkan SIM card dan atau SD card, satu buah charger, dan satu buah kabel data. Terus handphonenya kita bisa lihat ini tampilannya. Ini ada semacam dua tempat, satu kamera, satu lagi apa nih, nggak tahu nih. Ini sisi sampingnya ada volume dan tombol power. Lalu di belakang seperti ini nih untuk suara keluar kameranya dan juga lampu penerangannya. Nah, ini yang di sini untuk kayaknya ini SIM card, terus ini untuk SD card ya. Cuma kita lihat aja nanti. Cara buka dalamnya sih mah kita belum tahu, mendingan kita langsung nyalain aja kali ya. Tapi sebelum kita nyalain, kita coba bongkar untuk menaruh SD card atau SIM cardnya dulu aja nih. Kita coba untuk yang SIM card kayaknya nih. Dia pakai SIM card yang tipe apa ya? Udah ada bahkan. Biasa nih bawaan sponsor nih. Kalau kita lihat teman-teman, ini SIM cardnya pakai yang apa nih, nano ya, nano SIM card ya. Kita kembali lagi, ini SIM cardnya pakai SIM card nano, cuma udah dibanding kan, jadi udah ada nomornya nih. Satu lagi ini kayaknya untuk SD card yang ini nih, tapi ya sudahlah. Ini slot yang pertama yang kita bongkar.
Lalu kita lihat slot yang kedua. Slot yang kedua apa nih? Oh, nggak bisa lepas dia slot yang kedua. Ini slot untuk apa ya? SIM card kayaknya ya. Kan yang kita tahu dia punya 2 SIM card dan satu untuk SD card. Oh iya nih, kita lihat, kalau kita lihat di sini ada angka 2 sih. SIM card kedua nih, cuma dia nggak bisa dilepas. Kita lihatnya agak keras. Kita masukin aja lagi. Lalu kita coba masukin lagi. Untuk nyoba nyalain, kita masukin SIM card yang bundling yang udah ada. Kita coba nyalain handphonenya. Biasanya sih mah udah ada baterainya untuk percobaan. Kita akan lihat dalamnya, spesifikasinya apakah sesuai dengan yang ditulis. Sebentar, kita butuh berapa lama nih untuk hidupnya? Satu menit kayaknya nih untuk hidupnya. Padahal belum di apa-apain, belum ada aplikasi, belum masuk jaringan. Sudah memakai MIUI 9. Selanjutnya pilih bahasa Indonesia dong tentunya. Selanjutnya pilih lokasi Anda. Bisa nyari nggak ya? Indonesia lokasinya. Lalu ada pengaturan menghubungkan jaringan. Ini bisa di skip sih, ada tulisannya bisa dilewati, tapi sekaligus kita bikin settingan. Saat ini wifi di rumah saya. Sebentar ya, yang ini kita keluarin dulu untuk masukin passwordnya. Oke. Baik, terhubung. Biar kita bisa langsung lihat browsernya. Seperti biasa, sesuatu yang harus disetujui. Punya akun Google. Ya sudah, nanti kita skip dulu yang ini. Kita lewatin dulu. Masuk ke akun Mi. Kalau kita udah punya akun Mi, kita bisa masukin pakai nomor telepon yang udah ada. Cuma saat ini saya belum. Kita lewati dulu. Wah, disuruh emang ya. Nanti aja lah ya. Anda dapat mengatur akun Mi nanti di setelan. Oke lah. Setel sandi. Ini untuk ketika idle. Hanya kunci layar aja lah. Pakai pola. Ngapain? Nanti pakai pola. Oh, ada waktunya. Kita suruh baca dulu ternyata. Mengerti? Kita bikin berhubung ini kita bikin M aja dulu lah ya. Konfirmasi. Banyak juga setelannya nih. Apa nih? Ada lokasi ya, ikutin dulu deh. Lokasi Google, setuju dulu. Wah, ada tulisan apa nih? Anda menonaktif. Iyalah, kelamaan nih kayaknya. Ada 2 pilihan nih udah. Pertama, ada bawaan. 1 sebelah kiri, yang sebelah kanan tanpa batas. Tanpa batas bedanya apa ya? Kayaknya ikonnya nih lebih bagus nih. Tanpa batas aja ya. Menerapkan.
Selesai, akhirnya selesai juga. Selamat menggunakan. Kita tunggu dulu. Kayaknya ini menginstal bawaan Mi-nya deh. Kita tunggu. Ya, kita kembali lagi. Tadi sekitar 2-3 menit sih untuk melakukan settingan awal. Ini yang kita sudah dapatkan dalam halaman pertama dari Redmi 5A. Hanya ini bawaannya ya, nggak bisa masuk menu ya. Ya sudah. Oke, kita lihat setelannya. Tampilan setelan. Kita lihat, biasalah kita lihat about-nya. Ini dia. Kita lihat ada nama perangkatnya Redmi bla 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 Facim. Nah, ini dia. Kan kita tahu dari spesifikasi di atas, di kardusnya yang sebelah mana? Oh, di belakang. Di belakang di sini. Di dalam sini ada spesifikasi. Nggak ada. Oh, di sini ya. Sekilas spesifikasi yang ada di sini nih. Tapi lebih baik langsung aja kita lihat dari aslinya. Kan CPU-nya 1,4, RAM-nya 2 GB, memori internalnya 16, tapi udah kepake 8, sisanya tinggal 8,75. Kira-kira setengahnya udah terpakai ini untuk bawaannya, entah bawaan Mi atau bawaan standar dari mereka. Apalagi yang kita cek ya, aplikasi sistem. Aplikasi sistemnya aja udah lumayan banyak ya. Standar sih, paling ini ada Mi Cloud, ada standar yang lainnya. Kita lihat di sini ada tombol yang garis 3 kotak dan garis panah ke kiri. Jadi nggak layar semua, tapi masih ada tombol navigasi di sini. Kembali. Baik, ini kita kembali lagi. Tadi sempat ada gangguan. Selanjutnya kita coba langsung aja ke baterai dan performa aja. Kita lihat kekuatan dari Redmi-nya. Dalam keadaan kosong sudah 63% daya. Oh, ini sisanya ya, sisa baterai. Sini ada penghemat baterai, konsumsi baterai, ini dia. Dalam keadaan kosong, belum diinstal apa-apa, ada 70% APL yang kepake. APL dari Android. Lalu kita perangkat kerasnya, perangkat keras lumayan juga ya, layar 28,7%. Memakan memorinya, konsumsi baterainya, maaf, seperti ini konsumsi baterai. Lalu saat ini aja sudah ditemukan satu masalah baterai ditemukan nih. Nggak tahu nih apa, coba kita cek. Oh, ada masalah tentang apa nih? Settingan nanti gampang lah, kita bisa setting lagi. Ya, ini aja yang bisa kita lihat dari Redmi 5A di handphone. Selebihnya bisa teman-teman eksplorasi sendiri. Sekilas untuk baterainya aja, ternyata baterainya kecil ya. Satu outputnya, kalau kita lihat di sini outputnya 1 mAh. Tidak menggunakan daya yang saat ini mungkin udah ada yang 2 atau lebih. Ini komposisi baterainya, ternyata outputnya hanya 1 ampere.
Kita belum cek sih berapa lama dia untuk sampai penuh dari baterainya habis. Baiklah teman-teman, terima kasih. Ini unboxing Redmi 5A. Sampai bertemu lagi. Assalamualaikum.